Thobela ba geshu tshwarelo go le tsosha bošego banna. Le kholle kwa kosheng re bile le taba man ye nngwe ye leng gore ile ya ria gore ge ke fihla mo gae mo le bangwadi ba dibuka nke re dule fase nke re nya ke go tseba gore taba ye gabotse ya nnete taba ke efe. Re bile le taba ka kua kgorong ya gake kana ya ngwana o ile go gore o tlile le mmage papa ge o nyetše mmage fela ga a monyala mo fetša o montšheditše magadi a montšheditše magadi ngwana ga bjala ga a sa dula ka gae ngwana go ne le mo a dula go gona ngwana ga a nyake go tla ka gae ra kreya gore ba gake kana ba bolokile makgekolo ebile ba mogogile fela ba nyaka go mohlabiša jwale potšišo ke gore ngwana o ka re ga a nyake go dula ka mo gae. So re bile le poledišano gore re na le ngwana o e leng gore papa gage wa robetšego e le go tate o a nyetšego mme o o ne le ngwana ka ntle ene ngwana wa ne le yena wa ka ntle ke ngwana lesogana wa madi o e leng gore polelo ge re kwa go tswa go balapa ba ile ba re ngwana o bapa ge ba re wa monyala ba ka lapeng leo la gabo ngwana ba gana. So re ne potšišo gore godimo ga bana ba ile ba babedi ngwana madi le ngwana kgomo ana bana ba ba fetana jwang. Re bile le potšišo ya gore na mošala lapeng wa swantšeng a šale ka gare ga lapa le la ka mo gake kana ke mang. Ke lekile go fa batho ba bantši mola gore ba ya hlahle ba lekile go ntšha maikutlo a bona le tsebo ya bona ka mokgo bona ba tsebang ka gona. Ke kwešiša gore taba ya mohuto e gona ka malapeng a gabo lena bontši ba lena le ile bogadi le ile le bana re na le diphapano tše di leng gona kudu ka mogare ga lenyalo tše di hlokang gore bjale ka baswa re di tsebe gomme re rutege re tle re le go sa sege go etla mathata go swana le ya mo kgorong o se ka tla wa kry-a e le gore re ba ka gare ga dikgakanego. Ke boletše maloba ka re na le dibuka re na le buka shi leina la yona ke Diwele Makgolela e ngwadile ke ntate ke ngaka Komane ntate Phadime shi. Ditaba tša go swana le tša setšo ka mogare ga buka ye di gona ka moka ge o le ngaka o le motho wa segaga borena go bohlokwa go wena gore o kry-e buka ya go swana le gobane nnete basadi ba ga borena le sepela le mathata ka lebaka la gore ge monna ga e ba le ngwana le wena ga se gore o tla napa a etla a nyala. So ka nako engwe re ba le dithulano tše re ba le tšona le balekane ba rena re fetša e le gore re ya go nyalwa pele mo re ya go gona re fihla ka bana ge re fihla ka bana re kry-a banna ba koo ba ne le bana ntane ge go fihlwa koo o kry-a e le gore go thoma go tsoga dithulano godimo ga bana o kry-a bana ba ba ka motse. So re leka go lokiša taba ya go swana le eo mo ke lekile go bitša ba re ke ngwalang le bona dibuka tše ke dibuka tše pedi ye nngwe še yona ke buka ya bongaka ba setšo ye e bolelang ka bongaka ba setšo ka moka ka kakaretšo e swerego le dikeletšo dikago tabeng ya setšo sa segaga borena e hlokang gore motho mongwe le o mongwe o e leng gore ba gešo o bereka ka setšhaba a be le yona o ka ba kgoši o ka ba motseta wa mešate o ka ba ntate o ratago setšo o ka ba ngaka ya setšo moruti go bohlokwa go wena gore o be le yona buka e ka lebaka la gore ka nako e nngwe ga re gopoleng gore go ba le batho ba bangwe ba tlang ngakeng ba sa nyake go nyaka go kwa ka dithokolosi malwetši ba nyakang kago ya segaga bo bona goba go leka go lokiša diphoso tše di leng gona goba dintwa tša ka gare ga malapa. Ke lekile go bontšha mohlala ka re monna o kgona go tla le ngwana o e leng gore kua mmage a fihle ka ga e re motšei bola ka kgomo ka dijo tša go fapana
ditso ka go fapana ka Setebele ga e gona ngwana o mongwe le o mongwe o ya ga bo papage gore ka Setebele ga gone ngwana o e leng gore o dumeletse gore a ka ya ga bo papage ba re ke ngwana kgomo Setebele ga se ne ngwana kgomo ka lebaka la go tseba re dilo tša go swana le tšege di fihla kua pele di ya tshwenya dilo tša go swana le tšege di fihla kua pele di ya tshwenya so re leka go lokiša ye nngwe mo ke na le bangwadi ba ke ngwalang le bona dibuka tše pedi tše ene re sana le dibuka tše di leng gona le dikago tša semoya buka ya go bolela ka diporofeto buka ya go bolela ka ge motho e le gore o tloga go ba ditšo kudu ke na le bona mo ke tlo no leka go no re no leka go ahlahla taba ya mosagare gobane gannyane mo go nna išaletše ke motho o mongwe gore ke be ngwana wa go tseba setšo gobane ke bereka ka batho ene ba batlang go nna ka moka ga se ba tlo tlang ka malwetši bangwe ba tlo tla ka lebaka la gore ga bo bona go bile le diphoso ene tše e leng gore di phethagetše ka lebaka la ga batho ba sa tsebe setšo lentšu le la magadi le re santše re le kwešiše gore ke eng ke na le ntate Komanshu ke ntate Phadime ke mongwadi wa bukae le e bona mo engwadile di wile Makgolela e re go Phadime Komane re na le Niki ke le thwasane ka mogae re thušana le yena go ngwala dibuka ka mo mabapi le tabeng ya gore yena o kudunyana o specialize ka dilo tša tlhaloganyo o cancela batho so re kwešiša gore ge re gahlane re le so re ka ngwala buka e leng gore e ka fodiša batho ba bantši so dibuka še di tše pedi šitše di le gona re sa ngwala tše dingwe re ya pele so ke nyaka gore nke re tseneng ditabeng ba gešo batho ba gabo rena re swanetše go rutega ene ge re kry-ile thuto pele re tlo ya ge re kry-ile thuto pele re tlo ya re tlo kgona go aga malapa ga borena a re gopoleng gore go šaetša setšo e ka ba se sengwe se se ka hlagišang bothata godimo ga bana ba rena a re gopoleng gore go šaetša setšo re ka khosa malwetši godimo ga bana ba rena a re gopoleng gore go šaetša setšo re ka khosa mahu godimo ga bana ba rena se re se dirago moo re hlola kago le go tsebiša bana ba gabo rena gore ba rie phoso ba e tseba bana ba gabo rena bontši ba bona ga ba tsebe setšo gobane ga ba se rutwe bana ba gabo rena ga ba tsebe setšo gobane ga ba se rute baswa ba bantši ba rile diphoso gobane ga se ba rutwa ka setšo sa segagabo bona dibuka tše di ruta motho ka segagabo tše dibuka tše di tlo go ruta gore ngwana ga a phasa o swanetše a direng dibuka tše di go ruta gore ge ngwana a nyala o swanetše a dire eng dibuka tše di go ruta gore ge ngwana a fetša go belegwa nna ngwana o phasetšwa jwang ngwana go riagala eng ka segagabo go ne dilo tše dingwe ba gešo o ka ba mokereki ne mara se o swanetšeng go se tseba ke gore o motho o moso o swanetše o latele segageno and o swanetše o tsebe segageno ke boletše ge ngwaga o e ya go fela ngwaga o fetileng ka re ngwaga o re tlo ruta ka buka re tsana ditabeng ga ke nyake go ria gore ke le jale di-data kudu ba gešo tate Komane ba botša gore buka ke bokae mo buka ke 450 ya diwile Makgolela and then ye ya bongaka ba setšo le yona is 450 a gona molato felo batho ba tlo e kry-a buka ba tlo kry-a gore maele ke ya majwang and then batho ba tla be le tsebo ya gore ba phologe mo maphelong ge ba le ka gare ga mathata santse ba jwang ka mo founu se yona e tla wale re tsena ditabeng tša rena tša bošegong ba lekgomo ntate Komane ya o ka batamela ntate Komane a dumediše babogedi kgole le kgausimo ba le mona o fele Niki a dumediše babogedi ke a letamiša setšhaba sa South Africa bana ba Thabenso yo a bolelago yo ke ngaka Phadime Komane iše mola dumediša ka moka yo a bolelago ke Niki Nyalungu ya ntate Komane taba ya mosagare o ipoile ile ya tsoša dikgogano tše dintšhinyana so e tsošitšeng dikgogano tše dintšhinyana di kwešiša gore go malapa a mantši išaletse and taba e re beng re bolela ka yona e gona ka mo lapeng ya phethagala so ke lemogile gore kudu ge re thoma re bolela ka magadi
batho a re a kwešiše ene batho re hloka go kwešiša gore go kokota ke eng bangwe ba fela ba re go šireletša mohlašana ke eng bangwe ba fela ba bolela gore bagwera go tsebana ke eng kore ga di tsena ka mogare ga lenyalo ka re re dilo tše dintšhi tše re santseng re di dira and then ka mokana ga tsona ge re di dira go ba le batho ba e leng gore ba timela mara kudu ke rata gore le kgone re tsene mo go taba e ya magadi gobane re bile le phošo ye e bang gona go leloko le leng le e leng gore ba tšere ka magadi ba kgonne go boloka motho ba kgonne go goga motho and then e se magadi a batho ba kwešišang e le taba ya gore ke ela ya gore ke le morago ka ke nontšha tšhelete ka roma bagešo ka re le go nthibela mola ebile ge le kgona le nkgopelele mosadi a tle ka mo gae re sebe ra hlaba dinyakwa tše bakgalabe ba di nyakileng ka morago so kudu ka botse ge re bolela ka magadi ntate Komane re bolela kang jale ka šetše ke tabetše setšhaba ke no tsebe gore na di dira phošo ge se ka ngwaga o moswa go setšhaba ya go bohlokwa gore ngwaga moswa lebaka la kana gore se ke ka re ngwaga o moswa ke re le maAfrika ga re tsebe setšo sa gabo rena ya fela re sa tsebe setšo sa gabo rena ke maketse maloba ke thulana le bana ba bantšhi ba maAfrika re thulana ka taba ya gore ngwaga o moswa ya jale nna ka rona nna ngwaga o moswa gona go ka gore ka tumelo ya segagešo le tumelo e ke e tsebe go ya maAfrika ngwaga wa maAfrika o fela ka di-31 May o fela ka di-31 tša May ya re ngwaga wa maAfrika gomme re a bologa ngwaga wa bakreste o fela ka di-23 tša September gomme re ba thoma ngwaga o moswa gomme ka di-1 January ke matswalo a morena Jesu gona re ka di-1 January ke Christmas day jale batho ba bantši a ba tsebe no re tlo ya go yona mara fela ke ka baka le ke reng ke kgwitse go le boima bona gore ge ba re happy new year nna ke tseba ke celebrate matswalo a morena Jesu kare ke a tseba gore go ka di-1 jale mara a le tleng go taba ya magadi na magadi ke magadi ke lenyalo la setšo la maAfrika la badimo la go felela ya motho o swantse o tsebara ge a ntšha magadi a hlabiša mosadi o nyetše o feditše matšatši ao lekgono re phela bophelong jo mo e le gore batho ba re bone magadi wa ba le white wedding ntho white wedding ke lenyalo le batho ba bang le setšo sa bona ga se lenyalo la sa gago rena ke sa tsore ke ya wa tseba problem e tla mo o kana le ntšholela magadi ka mo thokong ya segagabo rena ka mo kudu dinaga mabapi tše di agileng ka mo ge ba bolela ka magadi ga ba bolele ka lenyalo go felelela kore ge ba bolela ka magadi ba bolela ka gore re roma ba ga moremi ba ya ga Komane ge ba fitlha ga Komane ba ya go thoma go nyaka dirutu dinyakwa tša ga Komane gomme ge ba fetša go kwa dinyakwa tša ga Komane tše ba di nyakang godimo ga morodi wa bona ka kere mo gongwe ke niki and then go ngwalwa fase gore moremi o nyakega paki o nyakega thipa o nyakega malamu o nyakega kgomo tše pedi o nyakega le tšhelete boka jwale ba ga moremi ba tlile ba swere boka pula molomo ya bona e bile boka mo gongwe a kere mola go niki ba ile ba e le gore mo gongwe ke ngwana mathomo damage ya bona e bile boka and then ka gare ga magadi ba ga moremi ba ntšhitše boka batla ba swere lephephe le le tswang ka Komane ba etla le lona ebile ka mo mahlakoreng dinaga tša gabo rena ba kgona go bua le mosadi a se be ra bolela ka go hlaba pudi a se be ra bolela ka go hlaba kgomo re sa bolela ka gore go ile go išitšwe tšhelete gomme ba ga Komane ba re ba fitlha ba re nna re le ba ga moremi re nyadiša ngwane o ka 2000 le le ba ga Komane re motšhatša 2000 then ba ga moremi a kere mo gongwe ba tlile 500 ba ga Komane ba ngwala gore ba ga moremi ba re file 500 re ba šaletše ke 1500 so ebile ba ga moremi ba re kgopela ngwetši
e ye go tswa e dula kae kua gae then ka mo thokong ya segaborena ba e bitša magae then ke nako la go bona ge ba bua o kry le gore ba thoma go dira le di-engagement party o kry le go tleetse ngwetse ge itsena ba e hlakelela ga se be ra bolela ka mohlopolo ga se be ra bolela ka pudi ya leseka ga se be ra bolela ka ditšhima ga se be ra bolela ka ragadi go tia ga ra be ra bolela ka malome go tia tlhogo fela bo malome ka tšatši leo be ba le gona le go ragadi be ba le gona ge magadi ya ngwana etswa ke gore ka mo thokong ya segaborena re e bitša magadi ke se nna ke godileng ke se bona ba se dira and then e bue gape maloba ge ke le radiong ke ithuta gore bantwane ge ba re magadi ba ra lenyalo la go felelela lenyalo la go felelela la go hlabelwa dilo ka moka tše di feleletseng tša ngwana a etswa se a apere segagago a etswa le dilo ka moka a etla ba re ngwana re montšheditše magadi ba bolela ka lenyalo la go felelela so ke mola ge ke fihla mo ke re ngaka komanemane taba ena ya bua yang kgakantšha o fetotše wa re no ge re bolela ka magadi re bolela ka tša bogadi kore tša bogadi ke dinyako tša bogadi ge re diiša di feleletše gona re le ka kua thukoela ya ka kua ga bongaka komane ge ba bolela ka magadi ba bolela ka lenyalo le le feletše le le hlabilweng le le feleletšeng jale rena ka mo thukong ya segaborena ge re bolela ka lenyalo ge re re ya lenyalong ke mola ba le re thomang go bolela ka dikgomo ge di hlabwa dipudi di hlabwa la bohlano bakgonyana ba ya go robala ga gabo mosadi ebile ba ya go sasa ba re buela le mohlobolo rena ka mo thukong ya gaborena le bitša lenyalo that's why ke re go na le go hlakahlakana ga polelo ka lebaka la lentšu le magadi batho maybe ga le ya kwešiše go swana ke lentšu le letee le le riago dilo tše pedi tše di fapaneng batho fela ba sa di kwešišeng so ke kwešiša gore batho ba hloka go kwešiša gore ga botse ge re bolela ka magadi re bolela ka eng kudu ka setho sa segagaborena gobane batho ba dia magadi komane ba fetse ba kgopela basadi ba tla ka gae basadi bao ba be ba dule koo ba be ba tlhokofalle koo ba be ba ba bolokele koo ba be ba ba tlhabele dikgomo tša mogoga ba ba gogele koo and then ba re keng ke magadi and then ge o ka re o le ngaka o tseba magadi e le lenyalo la go felelela ba botsa ba reno gore monyetše le montšheditše magadi o tlo tšea gore no batho ba banyetše ba feditše so ke mo e leng gore ke bona o ka re setšhaba se hloka thušo kudu kore go ka e hlalosa ka mokgola o ileng wa e hlalosa ka gona gore magadi ke eng moroka o tlile kgomo seroka phatla sa pele tla ke dumelelane le go thekga le go reta bana ba go semathelwe ba rereša magadi ke lenyalo la setho le le feletšego gore kgopolo ya magadi re tle re kgomoeng tlhalosa gabotse ka go e hlaramora a re tšeeng ka mokgwa wa gore re ya go tloša mehuta e mengwe ya manyalo ye e sa tšweng setšong sa gaborena re lebeletše gore re bone selo ba re ke white wedding a re tšee white wedding re lebele ka thoko re lebelele setlogong sa maafrika pele ge go tsena mokgwa wa ditšhalete ka gore ga le bele matšeo le kgone gore commišela sa dilo tšhalete ke yone berekang jale pele rena maafrika re thomo ba le tšhalete mo seatleng a bo bara kgola rena be ba nyala bana ke putšo mathomo re ka ipotšišago jale be go e ba le mokgwa wa exchange ya battery gore ke go fa se o mpha se ke go fa mosadi o mpha kgomo ke ka mokgwa setho sa gaborena le se sepela ka bona jale tše tša ditšhalete ke tše re tšhišetšang ke ditšo tše dingwe jale ka setho sa maafrika ge o bone mosadi o ya ka gae wa tsebiša go malome gore ka kua ke bone ntši gomme ba tla ba ya ba kokota gomme morago ya ba gore ge ba kokotile ya ba gore jala go thoma go tsoga dipoledišano morago go tsoga dipoledišano ko gore jala re etla re tlo nyala mosadi go nyala mosadi o ke ka tsela mohutamang ka tsela ya magadi ka baka la re magadi ke lenyalo la segaborena la go felela gomme ge ba tlilo nyala ngwetši ka lenyalo la gaborena la go felela mosadi re tšea re rešang bogadi
mosadi wa bogadi ka tsela mogatana tlamelwa shimana o išwa yena ka sebele ka gore go tlile o nyalwa yena gomme ge ya nyalwa ya bogadi o ya le medimo ya gago medimo ya gago sepela le yona ka tsela mogatana ka go apara segagago e le go ntepa thito maseka dipheta tše ka moka o tsoša medimo ela o e yapešela yena gore tseba mo ke yago ke sepela tsela mogatana gomme motswadi wa gago wa monna go fa kgaetšedi ke yena a swantse gore a montšhenyago a moflogadi na go bontšha gore mosadi o wa tloga ya bogadi re swantse gore bone kae mosadi ga a tswa ka ngoko o letlhesa ge a etswa ka ngoko o swantse o hwetša go na le kgomo ye e tlogo monyala kgomo ela e thiba ntepa le thetho tše a tswang ka tsona ntepa le thetho dirwa ka kgomo kgomo tše ke tsona a sepelang ka tsona diaparo tše ke tsona a yang ka tsona bogadi medimo yago o e epela bogadi ka meaparo ya segagago jale kgomo ela e lefa molato o ba renyalang ka yona jale ka setsong se segagago rena re be re kgona go nyala mosadi ka pudi goreng re nyala mosadi ka pudi e le pudi ya leseka pudi ke yona kgonang go tlemaganya modimo ke pudi ya magodimo badimo jale kgomo ke mphumagala wa badimo e patela molato wa sekoloto sa rena sa badimo ke ka baka le ge rena le sekoloto badimo re tlo ba le sekoloto sa kgomo jale kgomo e lefela molato ko go hlabišang mosadi jale ge re šetse re hlabišitše mosadi ka tsela gora gore ka setšo sa gago rena re šupa mosadi gore lebitla la gago le bogadi gomme ge mosadi a ka roba a le bogadi ka baka la kgomo e la re mohlabetše go yona mogopa wa kgomo e le ke kobo ya lenyalo badimo gora re mosadi o ga re sa kolotambela bogadi e fela ge re mohlabetše pudi gora re ditabo tša rena ga se ra ralera ra go felela ke ka baka le badimo le bona ba santsane ba tla fele ba mepela ka tabeng ya rena ya sedimo jale ke ka moo o bonang ge batho ba re ba nyetše ka pudi go tlo ba le nako e ba reng ba fihlišetša go fihlišetša ke eng go feleletša taba tšela re di hlaeditšeng tša monyanya wa kgomo gore re jale re feleletša taba tša rena tša lenyalo la kgomo jale matšatšeng wa lekgono ka re se-western se tlile se dominate sa ga gabo rena batho ba sa ga gabo rena ba kgatlha ke white wedding gomme ka baka la gore ba sentse gore ba re impression bathong go tlale ba kgatlhe batho ke ka baka le kgomo tšela re tlhatho re sa dihlaba ka magadi re dihlaba ka lenyalo la white wedding gomme ra bona o ka re white wedding e bohlokwa go feta magadi a segagago rena ka gore ge batho ba ka tla go white wedding ba hlwaletlaga gona ba tlo pala ke la bontšwa lenyalo la gago mara fela ba sentse gore ba ithute gore lenyalo le bohlokwa le le feletšeng e le landete ke la setšo ke la magadi ge e le white wedding e no ba go fišišetša e ka no ba ke anniversary e no felela kana mokgomo wa bona batho ke lemogile gore komane ke baswa ba bantši ba nyalang madi a diphoso ke batho ba bantši ba nyetšeng ba se ba apara segagabo bona and-e ge o ba botšiša gore wa e le sa apare segagabonena phetolo ya bona e re a re tsenelang lefelo le sedimo a re phethele a kore se se amanang le badimo rena tumelo ya rena ga e tsenelane le sona batho ba segagabo rena ba tete bana ka nako e nngwe bole ka baeletše go bohlokwa go botša batho nnete ge motho a gone motho a tsenang dikgorong tša bogadi ba gage a tsena a se apara segagago e šitago le ge nka re ke tloga moo ka re ke ya go nyala lekgowa le santse le tsene mo le apere segagago ka lekgowa le e tla go nyala nna ke santse ke ya gagabo lekgowa ke apere segagešo go na le dilo tše dingwe ntate komane batho ba swanetše ba di tsebe gore ge re thoma re bolela ka lenyalo re bolela ka tlemagano gare ga badimo and re bolela ka tlemagano ye e leng gore motho ga e phetha a go phoso ye a e dirago go modimo a go phoso ye motho a reng ga a hlaba kgomo a nyala a e dirago go modimo ge motho a nyala a hlaba pudi a go phoso ye a e dirago go modimo baswa ba gabo rena bontši ba bona ba timetše
ene ba timeditše ke buka so batho ba swanetše ba tsebe se ga bo bona ka lebaka la gore ke gopola last year go na le mme o mongwe a nyetše a re o feditše ga a hlaba pudi ga a dia jwala magadi a gage a reretšwe restauranteng tšhelete ba transferile go fedile ebile lenyalo le legolo le e leng gore go leilwe ditente tša maemo a godimo o re o nyetše o apere reng o saenile ba gabo ba bambe ba ile gore go hlalosa gore ke nnete ba ba nyetše ka lebaka la ge ba kry-ile tšhelete jwale mosadi o go fitlha nako gore ga a be le bana ga a palela ko go ba le bana ga e tla mo re mo fopolelwa gore monna mokgekolo o reeletseng ka ena o re wena ga wa thekgwa letheka go thekgwa letheka o re ke eng ke re basadi ba batlang ke tla letša taba ya dithepa ke re basadi ba batlang le dithetho le dintepa ba thekga mosadi pelego gore a fihle mogadi a re belegele ene se seng se se leng gona a go mosadi wa dumeletseng go nyalwa gwa bogadi ntle le go tlola letsofu la segalaga ene se sengwe se se leng gona gona lenyalo le le ka bang gona le e leng gore motho wa nyalwa ba se botse badimo ba gagwe modimo o mo hlomphang o sa mo tsebeng gore ko a kae ga a fete tatago gobane ge tatago ge nke ba a nyakile gore wena o se ka ba gona nke be tatago a ile a tutulela batho ba bantši ba swanetse ba kwešiše gore ge re tsena mo tabeng ya tumelo tumelo ga e sepelelane kudu le taba ya gore rena tlholego ya rena ebile jwang ge motho a ya go tsena ba bona re bolela ka lenyalo re bolela ka ntho e leng gore e golofatša bana re bolela ka ntho e leng gore batho ba kgona go tsena ka gare ga lenyalo ba die lenyalo le legolo ba fetse dimpho tša bona di phatlalele gobane ba riang ba tšea medimo wa bo bona ba ebilela thuto so go bohlokwa go baswa ba ka borena gore ba tsebentšwe ba ebitšang gore ke lenyalo gore ke eng meloko e mebedi e ka no ba dikerekeng tša go fapana ga ke bone go le phoso gore motho a phete se ga gagwe ga go le setlhare se motho ba reng o tlhapa ka sona mo motho o pheta se ga gagwe o nyala ka lenyalo la se ga gagwe le batswadi ba gage ba nyalaneng ka lona and then ge motho mongwe a tlo mmalela buka rena buka e gana o nyala ka segageng go na le go na le phoso mabapi le tabeng ya motho e leng gore no o go ntšha tseleng ya go nyala ka segageng a re gopole gore ge mmago ga ka se rwale motlhogolo a se tlhabele kudi ya leseka a se riele buala ba gore wa nyala gona lena le le bana medimong ya gabo le ena ya gabo tatago lena ga le tsene and gona lena le le bana le re le nyaka go tsena go modimo tla tseba gore le tsene ka modimo o tseba jwang ka lebaka la gore batho ba e leng gore santse ba le tšeele ditaba ke ba e lego ba gabo lena ba ba le tsebang gona mo bebeleng modimo wa bolela gore theetša melao ya mmago le papago gobane papago le mmago bo theeditše molao wa papage le mmage molao o ke molao o tlo godišang family ya ka mo gae ge re ka o latlha o tlo ya go kwa maele a ka ntlene maele a ka ntle a tlo go tšea a tlo go latlha taba lenyalo re bolela ka tlemagano re bolela ka gore ge ngwana a ne le mathata a tsebe gore o leba kae le gona o lelela kae go na le ditso tše dingwe batho ba latlhile ditso tša bona and basadi ba bona ba speech ka lebaka la gore setho sa gabo monna se re ge mosadi a fitlha bogadi o fiwa leina ka lebaka la tumelo ya mosadi a re nna ye ga ke itseng a tšee monna mo iše golong ba rile le lenyalo gona a bua mosadi wa re o nyetšwe ke boephoro ke lenyalo la tšhelete tša lena leo mo sedimong ga le gona ge monna gago yena monna o reng wena go nyetše ka tšhelete ge a ka kry-a lekgarebe mola a le tšea le tlhabela kgomo wena o nete thia se o nyetše ka mo lenyalane ka sona seo lenyalaneng ka sona le sela dia jwala se a swanetseng go se tseba mosadi wa leng ka gare ga 30 years a nyalane le motho ke gore mosadi o mogolo ka mokgorong ke o a tlhabetsweng e jwalo meke ebile a e fetoge fele mosadi wa mathomo ko di mo rielang jwala re mo tsentšhang dikgorong re botša badimo ge lenyala mosadi ke nyetse mosadi ke mosadi wa go thušana le kgolo basadi ba kgoro wa moremi ke waka ebile ke wa ka mogano ke ngwetši ya badimo ba ka mo mosadi wola ke bonyetšing bana ba gage ba filwe maina ka mo
then ke mo ba reng ge mosadi a ya go nyala o gore ge monna a nyala mosadi wa bobedi ke mosadi wa mosadi wa gagwe badimo mosadi wa bobedi o tsentšha ke mosadi wo mogolo wa ya tsentšha ke mosadi wo mogolo lebaka ke gore go tsene motlhobolo wa mosadi wo mogolo pele ntane mosadi wa bobedi o amogela ke mosadi o mogolo ke mothuši wa mma mogolo so a re kwane mo ke gone jala a kere o ria lenyalo golo mo gongwe a kere ba geno ba nyakile maybe boma a ke nore boma 400,000 ebile monna a kere maybe di a motsogela o go riela dideko tša maemo godimo maybe tša boma 300,000 le ria lenyalo la 800,000 la le dira ke lenyalo le le botse le apere manyalo a mokhuto go ga last after 2 to 3 months go thoma ditshele ka gare ga ona lenyalo ka molao le swanetse go tswa ka gare ga lapa batho a ba kwešiše gore ba belegi ba begilwe ebile ba file maina batho a ba kwešiše komane gore ba belegwe ba begilwe ebile ba file maina ebile badimo ba bo bona ba tseba gore ba bereka fela ge go swanetse go tlatše dibotse ga di ba swanele ke ne nnete gore ge e le gore ke nnete taba ya gore motho ba re ga di a se gagago ke madimoni nna ka nna a ke dumelelane le tsone mara komane o tla re ntšhetša buka mo wa tlaleletša seo se bolelago tlou o bontšhile taba ya setšo maafrika a mantši a re kgone go šara setšo pele setšo ke tsela ya bogologolo ya bakgaledi ya go phela setšo se laola ke tumelo ya bona phedišano ya bona lerato la bona le ka mokgolo wa go swarana ka bona setšong sa maafrika e be le batho ba tumela badimo e le batho ba go phedišana ka mokgwa wa botho o buntu ba phedišana ka kagišano ke ka baka leo ka lebelela some of the historical events ya culture ya borena o bo hwetša ge re sa le bana ge ka gaya go sene dikgomo ke ya ka next door ko gama dikgomo tša ka next door ke diša le bana ba ka next door ba ntšhelela maswe ke setšo sa ga borena sa ubuntu gomme ka setšo tša makgowa ga a tsebane ge o agile no ya leboto next door a se ka bona ke magamotsebe ke setšong sa gabo bona le menyanya sa gabo bona ba be ba itšere ka mokgwa wa se bona wa se western and civilized mola le rena maafrika re dira manyalo a se gabo rena a leng traditional jwale rena maafrika bothata jo re nang le jona go ga re kopana le jona ke gore matšatšing a go re go tsena dikolo kolo tšela ga re tsene go rutega go tehlagolola empa re tsenela go tegana to reject ourselves. How do we reject ourselves? Re gana setšo sa ga borena, re gana tumelo sa ga borena, re gana le maina sa ga borena, re fetša re dipitša ka ditumelo le ditšo tše re sa di tsebego. Ke ka baka le o ileng go efa mohlala gapela ka baka gapeletša re ke tope pukae wa re ge motho a nyala o tla apere setšo sa sa gagabo wa re nka nyala ke lekgogo fa ke nyala lekgogo o mongwe le mongwe o tla apere setšo sa badimo ba gago mara motho o moso o tlo go ja ga ke dumele go badimo mara the very same motho o moso a sepele ya kerekeng a tsene kereke a re o dumela go Kreste mara ga a dumele go badimo. Jwale buka ye ya diwile magolela re ile ra thomo le moa ka mokgolo gore bana ba sa ga gore bana ba ga borena ba latlhegile kudu mo ile gore ga itse gore na Bible ba e bala ba itse ba go ba e balela. Buka ye e bolela ka bongaka bja setšo tumelo ya badimo dilo ka moka. Jwale mo e re hlalosetša ka badimo e re ruta gore na badimo ke bomang. Gomme ke re ke ba balele paragraph ya mathomo ye le go no re botša ka badimo gore ba kgone go šira badimo ke bomang le ka gana Bible ba e balago badimo bao ba gona go phaga ba bona pele ba ka šupa bana ba badimo ga ba pheta dikwe ba le dumela go tumelo e šele jwale mo e le gore a re tsebe gore bona ka ba bala Bible mangwala a mohuto ba hwetša go phaga ba tsebe na
kudu ka gore ba rata gore botse ka testamente msa ba re bone testamente ya Jesu Kriste e bola e le ditumelo tša badimo mara Jesu ke maratelang teo o ka re ga ba tsebe tumelo a leng go yone ke thomo tautara ba mo tlima moroka Jesu a ba motsebe e phela a re gore badimo ko bomang o ka ya dibola magola le a ngwala ke phadime komane e re ruta gore badimo ke batho bao ba hlokofetšego gomme ga bjale ba le go modimo morago ga go fa batho bophelo ka ge ba phela lefaseng modimo o ile a gopela go tšea batho lefaseng ka mokgwa wa lehu gomme batho ba hlokofala ba boela go modimo ya ba batho ba modimo ka gare ga bebele bebele e bolela ka batho ba ba hlokofetseng ka moka a e bolele ka motho a phelang bebele e bolela ka batho ba ba hlokofetseng ka mokana ga bona bjala a re tle ka go mangwalo a baebele a re tle ka go mangwalo a magatho puko e ratago ke nna ke setse gore na e tseba ke nna ke noši go febuša ke nna ke noši go fa ke nna ke sa ebušišego ke noši e ya gore hlatholela ka badimo epistole ya bahebere kgaolo ya pele e re Kriste Jesu ke morongwa e mogolo wa modimo yo o kametšego ba rongwa ka moka e re epistole ya bahebere kgaolo ya pele e re Jesu Kriste ke morongwa e mogolo wa modimo yo o kametšego badimo ka moka ba rongwa gopola re ka re bola ka barongwa ba modimo re bola ka badimo e re Jesu Kriste e godiša Jesu Kriste go badimo ba gagwe rena go bontšha gore rena bana ba badimo ga re nee molato le bogolo jwa modimo moo because re dumela gore badimo ka bogolo ga ba lekane ke ka baka le gone le mo sedimong go na le batho ba ba tshwarang ke medimo ya magoši go na le ba ba tshwarang ke medimo ya memo ya bodupi goba le ba e le bona tshwara ke medimo itšeng so bogolo jwa medimo ya go lekane maatla a badimo ba bona a tswa go tswa ka le godimo ke ka baka re se nang bothata gore Jesu Kriste a ka ba e le mogolo wa badimo ba bona go tlhoko o monnyane na mara the fact gore ge re lebelela buka ya kgetho e re bontšha gore ae mo go leng badimo ba bolele ke mo Jesu a le gona tše le di dirago ke tše di tsamaelanang le Jesu ke ka baka le e rego epistole ya bahebere kgaolo ya pele e re Jesu Kriste ke morongwa e mogolo wa modimo yo o kametšego badimo ka moka kgwa barongwa ka moka e sa tšwela pele e re temana ya go 5 gona mo bahebere e re ke tlo ba tatago gomme yena e tlo ba moka barongwa bohle ba modimo ba tlo lotšha go yena barongwa bohle na gore motho a tla fetša re ikušiša ge e tšwela pele e re memoya ka moka ke tlo e dira barongwa baka memoya e lego kae go modimo ga re moya wa morena Jesu fela memoya ya bomang ke ka mo re bona go Jesu Kriste pungi ya jona kgaolo ya 10 temana ya go 34 a botšiša bajuda a re molaong ga go amana go thena ke be ke re le batho ba badimo jwale mo modimo wa bonela gore memoya ka moka ya batho ba ba robetšego ke tlo e dira barongwa baka o bona ga botsegere ya nneteng komana ge o ka robelege ngwana o mo godišitše o mo tsentšhitše sekolo ka tšhelete ya gago le motswadi o e bereketše boima ebile ngwana wa gago o mo diile ngwana o mokaone go na le bana ba bangwe go sa ngwana wa gago wa re go o fetša go hlokofala a tla go botša wa tla wa bona ngwana wa gago a bolela lentšu la gore ga ke le taba le badimo motho a tlhokofetše o tlhokofetše a lebetse gore motho o ke bolelang ka ena o ntsentšhitše sekolo ge nkebe se yana nkebe ke se ka tseba go bala ge nkebe ke se yana nkebe ke se motho ke leng yena le kgone go nna a se selo ke motho a rogang motho e leng gore o nkgodišitše ke ne nnete ya gore motho wo e leng gore wa tepotša gore badimo ke madimone motho o mo a leng gona komane swanetše go tseba gore a ka se lokele ke selo o rugile tatage o rugile bagolwage o rugile kokwage o rugile bahlami ba ba kgonneng go mohlama re bolela ka batho ba e leng gore DNA ya gage e gona mo go bona re bolela ka batho ba e leng gore ba mo godišitše go tloga bonnyaneng le golle ka lebaka la gore ba mo godišitše
ga se selo batho bale ene taba ya mohuta o batho ba bantši ba e leng gore ba roga batswadi ba bona o ba lebelela bana ba bona ba ba tlaiša ka mo magaeng ga ba le bophelo wa tseo ntho e dirang gore ba tlhoke bophelo ke ene ga ba ibone gore lebaka la bana ba re ba re tlaiše ke eng ke lebaka la gore bona bale ba reng ga se selo ba boa ba ba tlaiša ka bana ba go swana le ka mokgwa bona ba tlaišang medimo ya gago bona ke ela o kereng ba re ngwana wa tseba papa ge ke moruti o mogologolo mare ngwana o tswile tseleng a e dire ngwano ka mokgwa o tlaišang bopapago le bona ba go dira gore ngwana wa go tlaiša ka mokgwa wa go tlaišang gobane le wena ngwana o tlaišang boma botataga jwale batho ba tshwanetse ba tsebe komane ka taba lenyalo le lengwe le lengwe le ngwana le dirang ge e le gore modimo o be a ratile go be lekgowa o bo tlo ba lekgowa wa go pheta sekgowa ge e le gore modimo o ba a ratile gore komane o be mopedi pheta sepedi sa geno o kgaogane le tumelo ye lengwe e leng gona gobane ge e le gore nnete wa dumela gore tumelong ye o leng mo go yona go ratile modimo gore o be go yona dumela gore ka nnete gona modimo o ratile gore o be mopedi ene modimo a ka se go ganetse gore o phete segageng so re ne manyalo a mantši a batho ba go bile go le diphoso ene ba tlhoka thušo jwale ba ba tlhokang thušo dibukaši e tlo ba ruta ka setšo le tumelo buka ye e le ruta ka setšo le tumelo ye le lego mo go yona nna ga re gapeletše motho o ra dumele kae mara fela gopola gore ka tšatši le o belegwa le lekgowa le be le belegwa and then ge modimo a ratile gore wena o be motho moso o seke wa blama modimo gore wena o bile motho amogela se modimo wa go fang sona batho ba bantši ba bola ko go se amogele ngaka komana o se te kamogele mmala wa bona batho ba o se bantši te kamogele polelo ya Yeah. o se te kamogele ka mokgwa wa bogagago Yeah. ka baka le o bona matšhi ya bolegono re na le maafri o gopole gore etlogo o ka ya nageng ya Germany o ya go khwetša gore mo go phela magermany Yeah. ge o ka ya nageng ya India o ya go khwetša gore felo fa go phela ma-India gona ga o fitlha Africa le gona o sentse go khwetše mo go phela ma-Africa ga tseba komane go ne le ntho nngwe go batho ba segaga borena ye ba tshwanetseng go ithuta yona batho ba ga borena ba tshwanetse go ithuta setšo sa makula lekula ga le fetoge tumelong ya lona lekula ga le fetoge tumelong ya lona lekula ka nako ya go rapela modimo wa bona ba go rapela modimo wa bona o ka se bone lekula ba re le fetogile le tumelong ye nngwe ye e rileng why ba kgona go kwešiša tumelo ya bona gore ke e jwang and wa tseba nto e thušitšeng makula ke eng ba ile ge ba gola ba bala kurana ba ithuta kang ka segago bona jwale ka e buka ye e rutang mapedi ka segago bona ke mo re thomileng go bolaya ka ntsi lebaka ke le maAfrika borwa ga a belegwa lepene le pampiri merafo e mengwe e ile ge e le gare e ngwala dijo tša gago bona e ngwala ditumelo tša gago bona rena ra hloka mo re ngwala setšo sa gago rena gomme ba ile ge ba lebelela le go ka tšea level ya dijo tše ka moka ga ena phapano ka gore re ya go lebelela gorena ka segago rena re na le lenyalo merafe e mena le lenyalo ka segago rena le na le koo merafe e mena le koo ka segago rena le na le tumelo merafe e mena le ditumelo phapano e re fapantšhang ke eng segago rena ga se na mo sengwadilweo ga se na mo rena re se promotago re se developago re tsena dikolo ga re fetša go tsena dikolo re tatlhela ka re ga dijo le ditumelo tše dingwe gore re sa tšee segago rena ra se tlhakole ra se beya mmepeng motho o kgone go botša nna nka se ise ngwana komi ke dilo tša matengong mara a bologa komisa sekgao sepetlele dietšele tše dirwago mola ke process e teng e fela different go gore ye nngwe e sa le promoted ga bona kamane nna nto ke tlong go botša yona nto e sentšeng gore nto ga botseng ka reng e hlakahlakantšhitše batho ba ile ba hlakahlakana wa bona ka nako ela mo sekolong ba re fa dibaebele tše ding tše nyanso tše yelo o bala
buka go change o ya go bala lentswe la modimo o bala buka go change o ya go bala lentswe la modimo dilo tse dintšhi di senyegile ka nako eo wa tseba why ke bolela so gone jwale go kweša bohloko gore o le ngwana wa movenda ngwana wa motsonga ngwana wa motebele ngwana wa mopedi ngwana wa mosotho o hloke go tseba segageno se e leng gore o tswa le sona ka gare ga sekolo gone jale ke tlo go botsa ka ngwana wa go thoma go grade 1 till matric ngwana matric a ka se go botse gore ge re bolela ka lenyalo re bolela ka a ka se go botse ngwana o e leng gore o tswa university maybe o tswa go studisha course e rileng even for 7 years a ka se go botse gore lenyalo la segagabo ke lenyalo la mohutamang so go bontšha gore mo go bile le phoso nngwe kgolo e e bileng gona mara go utswitswe na le ntho a tlo go botsa ka yone go botsa ka la sekolo because o bala ka lona o botsa le ka di-prenuptial contract o ba tlhalosetša le matheme ka moka a bolela ka lenyalo la sekolo a ba bontšhe le gore o ka sign in community of property or out of community of property why because now o dissectile setšong sa gago jale ge a ka ithuta ka setšo sa gago a re thutile a rutegileng ka yone a just lenyalo la sa gago a le ngwana gore le mafase a mangwe a kgone o tsebe gore maaforika a ne lenyalo la sa gago bona ke mo tlo go bona dijo le ditumelo tsa sa gago rena di le equal e seng ja gatelelo re ntwe e lapileng e re buša bohloko ko gore maaforika borwa ao a tsenetšeng ditumelo tša batho ba bangwe ba ya kgantšha kudu ka go sepela ba swere medical aid ba re ba dingakeng tša sekolo ge o ba šupetša dingakeng tša segago bona ba re ke tša matemone tšeo mara o makale e le gore nthoela ba ile go ereka kua ke sekanang sona se re se apeang ka mola mara fela ka gore ba le ba šomišitše bohlale go promota le go decorata sekanang ba sekere ba se apea ba se tšhela sukere ba se phaketša go berekišitša sona gomme a kgantšha re se ke setlhage ge magolo a go a mmontšha gore nna ke tlhokile thuto go promota ntse šomiša thuto gore bene wa peye sekanama se o setile ka mokgomo o bontšhe batho gore sekanama se ke setlhare o re ae ke matemong ya gomme legwa le tlo tswa le le ka jemele le tlemo le re ke kgopela sekanama re fe legwa sekanama se iše jemele ga se fitlha jemele se apea sekanama se buša ka south africa se rekišetša ngwanela efo mo nkabeng ke ino mogela sona ka morago ga leboto gomme ka mo apela fola ke thata jo maaforika nna le jona matšhelo legolo ya o bona komane re sa le mmereko mogolo re sana le mmereko ene ka gare ga mmereko re gore go thomang wa go ruta maaforika ka setšo sa segagabo bona go tlo ba le di-challenge go tlo no ba le go se kwešišane mola le mola nto batho ba tshwanetse ba ikwešiše a re thulane le ditumelo tše dingwe ebile ga re lwe le ditumelo tše dingwe fela re le maaforika re tlhoka go tseba segaborena kore yeo batho ba tshwanetse ba itsebe o ka ba moruti o tlhoka go tseba segageng ene o tlhoka go pheta segageng ene ke nnete gore motho ga a pheta segagago a go mo a diela go modimo gona phoso gobana ge nkebe le gore go dia dilo tse o diela modimo phoso go na gore komane ka moka nkebe re speech mo lefaseng so ko gore buka e re santse re rute batho ba tsebe segagabo bona ba bangwe bana re a ba blame a ba tsebe komane ge ngwana a sa tseba a tsebe o nyetswe o feditše ge re bolela se go gagage ngwane o a tlhaba selo a dia selo ebile ngwane o mogolo ke madi a mošata ga tšea lefata ga go fa sentle o no bona ba tlo mmoa ba re šomiša sekgowa ba re ke o bulang toro ke the housewarming kore o ria ba etsa ka sekoeng ka gore ge a ka e šomiša ka segagabo gore tšea lefata gape jale e iša maemo a gago faga ke ka baka le mo ge re tla mo ditumelo re gapeletša gore re nyake ditumelo tše dingwe mara ge re ya go lebala ditumelo tše e sa no ba ditumelo tše ba di kopileng ga go rena mara ka gore re a tenyatša motho o re ke rake dumelo gore badimo ba bana mara ge o bala pukele e go bontšha gore bomaapostolo polo ba re be re le badimo rena re badimo e riele re jesu kriste gore ke o mogolo wa badimo mara wena re badimo ga ba jalo ngwana o sa tseba jesu kriste
no wa bana go tlo ba boima gore batho ba kwishishe se ga bo bona gobane yo ba thutela bogolo maloba tlo ke ga kana le mme o mong a tswa kerekeng mme ola re ile ge re ga kana a re lena le ngaka sa setso ka re Luka e be le ngaka ya setso a re be le physician e ne le medical doctor ka re o tsene university ya ba la go doctor ka re mara ga o ka lebella mo go bolelwang ka Luka go bolela ka tumelo ga go le ka sekolo ene tumelo re bolelang ka yona ke e bolelang ka Modimo le badimo le bongaka so ga ke tsebe go bona le university Luka e leng ga itsela e fela go ne taba ke ile ka mo fa exemption a re je gore Luka ke ena go ba ya sekolo mara ge re ya go ka lengwa le leng ka montsha re Jakobo shule ena be le ngaka ya taolo a o re ka ena a thoma ina mala fasa gape lena ka go šomiša dietse ka tsela ye ya segago lena mala rena re kwešiša gore dietse di tla ka mokgwa ba sekgowa kare ke mo rena batho ba ba se go thoma ba latlhega bona ka gore batho ba malapa ya bene mara ga ba tsebe gore ka molapa ya bene go na le dingaka tša setšo bo Ezekia le bo Zakaria e be le dingaka tša setšo ebile Zakaria o ba rata go eretša batho dibata hei mogale o ba tumile ka go eretša Zakaria go tlabeka lengwala Zakaria ka motlo bone re mogale o monna wa tumile ka setlhabe bona lefofonyane ba sa le go Zakaria go itsia ka molo ka phekong wa go eretša gore o tlo dumela gore nnete ya bona ka mo e be le dingaka o gopole gore le Jesu Christ pheko ya bona o ba le šoro mogale ka pheko gopola gore ge a tla sala a khotša monna wa sefofu a bona tse re keng a lata phekong ngwala fase a tšea tlo tša le metsi monna a phofo la ragalela o bone baprofeta ba go romela solo mo bua solo wa thuša because Jesu Kriste bile ga a kgwatha mo bua solo mo la tlo tša sefofong sa bona within a se romela sedibeng sa sile gore bona tša motlhape jale ge rena bana ba badimo re ya go hlapa kwa sedibeng gobane Jesu Kriste a re la directile gore nke le šomišeng sedidi ba go hlapa ba re ae le a kae ge re ya diolong re šomiša ditaelo meba diolo gobane Jesu re bone ka ena gore mobu o thuša jang ba re ae le a kae kgante ga o tsebe kae batho no wa tseba probleme ke wano probleme ke gore batho ba ga borena a sebe ba kwešiša gore setšo sa se ga go bona ke eng ke tumelo sa ga bona go le ntho re bitsang gore ke setšo sa segageng go le ntho re bitsang gore ke tumelo ya segageng go le tumelo go na le setšo dilo tše pedi tše di a fapana ene batho ba di tšea ba di dira ntho e teng ke neletsa gore banna a go kgonagale gore banna nka rata Jesu banna ke sa motsebe ka tlogela tate wa ka ke motsebang ka napakare wa ka tate banna ke ledimo banna nako mo godisa ngwana so ngwana a tla boa go telele o tlo fetsa mmotse gore ke papa mara wa ga go papa ka lebaka la gore motho o robetse a go motho a ikgethelang dikuba ge nke le papa go a kgonang ke ba ratile go phela gore a tla kgone go go fa molao o thieletse so ka lebaka la ge e le bošego ntate komane ke buisa tše dingwe re tlo no tswela pele ka tsona ge nako e ntše ya go sasa re seke ra swarelela batho ba gaborena ba sa meberekong magabešo ke gona re thomile go ruta buka ya rena ya setšo di wele makgolela le tlo kwa ditaba go fapana ga dibuka go ya le ka mokgwa e leng gore no dibuka tša rena di sepela ka gona se re le tshepišang sona ke gore dibuka tše di swere tše dintšhi tše e leng gore bontšhi ba lena a sanka la rutiwa tsona re sane le buka ye e lego gore ke dikagišo tša semoya le bophelo re ne le buka e leng gore normally e specializa kudu go batho ba e leng gore ba na le mathata kudu dikgopolong tša bona e kgona go ba tšea ba fodiše e ba dire gabotse spiritual and social counseling re na le buka yeo e tlo kgona go le thuša dilo tša lena di kgona go loka ja ba gabotse nna re leboga kudu nako e le re fang yona batho ba swanetse go tseba ge re bua mo ke tlo le buela ka taba ye ya gore na ngwana wa kgomo ngwana wa madi ba fapana jwang le gore ya lwa ga bana go sepela jwang mmogo le gore bana bao ka tatelano ka gae ba sepela jwang so re ya ka ditšo go fapana ke boletse gore ngwaga o re tlo tshwara kudu taba dibuka ke kgopela ba e leng gore ke direti ba ngwala dibuka
ba ga ba ka kgona go sa bang founele ke nyaka go bolela le bona ke nyaka go fela ke ba le bona mo tabeng ya thuto ya dibuka batho ba kgone go tseba gore dibuka tše di ka re phediša di ka re ntšha ka gare ga mathata di ka kgona go thuša ge o le ngwana go ka tseba setšo sa segageno le bana ba gago ba tlo tseba setšo dilo tša bona di tlo kgona go sepela ga botse gobane tla go pheta se e leng gore bageno ba senyaka ba go šona ke lebogile kudu go boledišana le lena le robaleng ga botse ke a leboga o kgona go tima life mo